Gratian le Dakarian pi i khangno khat bangci khantoh theih ding, i nasepna khat peuhpeuh ah bangci bang hin hi leng kikhangto ding hiam cih amau i kikupna a genna uh maw, ngaisuk khawm ne leh. Sum muhna zong om, gimna, ngelna zong nei. A yang sum khawl ding haksa ci, koi dan a sum cil thei ding maw. Ok, hih pen maw, ka gen theih zel hi na. Bang hiam cih leh, ngimna maw. A tamzaw pen, hiah, i sanggampa pen, Mung mah ne. Mung ya le. TK Mang. TK Mang mah ne. Nang kong cihna zong hi tuan kei na. A tamzaw pen ei mite sungah ngimna kinei, gelna kinei na, bang hang tangtung lo, bang hang sum cil zo lo, cih leh pen, ngimna, just vision. Ngimna mawngmawng hi zau. Ok, nang ngimna kician na neih na la gentehna in ah, nang bang, gentehna khat tawh gen leng. Nang hih teng pan a zi pai ding. Zi a na pai ciang a, puan khat deih nai ve. Na puan deih pen nang thei e. Get, H&M. H&M bang lei ding hi ta. Tua pen, a lem 100 man maw. A lem 100 man ci nang thei. Tua ciang nang ya, Strand Mall a va pai na, PJ maw, Strand PJ a va pai na, tua tengah H&M puan lei ding a va pai. Nang zong 100 a man lam thei nai ciang a nang 100 tawh va pai maw. Va pai na, na tun ciang a pen, tua puan lei a ciah nai ve. Bang ciah tua lei ding a pai nai ciang a. A hiang a nang pen, tua pen, tua dan hi lo in ah, puan deih ing ci ding. H&M deih hi lo maw, puan deih ding a pai ding ci in ah, nang pen sum pen 100 mah pua nai ve. Pai. A hiang a puan pen na deih lian om lo in ah, tua ci om lo ciang a nang pai in ah, tua lian lei ding a pai lo nai ve nang. A hiang a puan bel lei ding a pai. Tua ciang na pai ciang a lam ngei a, bul hoih zong na om thei. Tua ciang a, lukhum ai dong maw, a tuamtuam na om thei in ah. Tuate pen na van deih, na puan lei ding cih pen, a tih ciang om lo ciang a, pai pai in ah, tuate pen zong kisam nai ciang a, lei kha zel. A hiang a, a tawmna taktak a puan na lei ding mun na tun ciang a, na sum om nawn lo. Cihnopna nang puan lei ding cih pen, nang a kicianna maw. A kicianna target goal koih lo nai ciang a, tua pen, na sumte pen, na lam pai kawm a bei e. Cihnopna, gilkial mahmah khat in ah maw. An lei dingin pai leh. Lamkal ah pen, gentehna an puai khat pen pek 10 man, a lem 10 man cih thei sinsen ding, amah zong a inn pan a, tua an ne ding a pai ding. An ne kei leh pen si ding. A gilkial hi ta. Ai ciang a lamkal ah pen, a ngei ah, tui, a chui ai zong in ah, aksa ai zong in ah, a kizong a man lei dek lo ding e. Puan bangzah ta pek 1 man ai zong a man lei lo ding. Bang hang cih leh, tua an pen pek 10 man, a man zong pek 10 bek nei. A dang a lei leh tua an ne nawn lo ding, ne kha nawn lo ding, lei zo nawn lo ding. Tua leh mah si ding ven. Tua ciang a man a sumte pen, mun dang zang nawn lo. Cihnopna, ngimna, gelna nei. I neih leh pen, bang a zang ding. Tua i gimna, i ngelna, bek ngaihsun a focus a, i sumte koih limtan hi leng. A nengnengte, a thupi lo hi lo, thupi mah. A hiang a nuntak nading taktak ciang a khentat leh na sumte pen hong om ding e. Ding a cih na, lam ngei a pai ciang tui zong duh ding. Ai kei leh, nisa, ai ciang a lukhu zong lei nuam ding e. Guahzu ai ciang a, ya, ko lukhu zong lei kha nuam mah ding. A kisam ai ve tua zong, guahzu ai ciang guah suak, guah thuak lo nang lei kha ding. Zong a kisam mah. A hiang a, tua lei zenzen leh, aman an ne kha nawn lo ding. An ne nawn kei leh, amah si ding. Tua zah phial ai ciang maw? Tua zah phial ai ciang, aman pen a sum pen mangthang nawn lo in ah. An leina guah bangzah ta thuak a. Nisa bangzah ta thuak a. Bangzah ta dang a ta zong in ah. An puai khat lei nang, pek 10 bek nei hi mah, a nuntakna an lei a va pai viuveu ai ve. Tua ciang aman an ne kha a, tua ciang nungta a. Tua mah tawh kibang a, ngimna tupna i neih a, kician sinsen i neih leh, a dangte thupi lo hi lo. A hiang a tua, va pai phot ding. Bang hiam cih leh, hi tengah. I gen dom ah. Paunak khat na om e. Nang le nang na din zawh, nang le nang na din khit ciang bek in ah mi phong in ci. Nang le nang zong ding zo nai lo a mi na phot sawm le nang tuk ding ci na ni ua. Cin mah tuikia khat, tuikia khat pen tui pek thei lo khat in ke thei lo e. Tua ciang tui pek thei sinsen bek in tui pek thei lo pen ke thei e. Kia pen maw. Tuikia pen. Tua hi ciang a, i cih nop ah, nang na nuntak ding thupi masa. Tua mah bangin a nuntakna tawh tehkak hi leng. Nang, ngimna hih ka ngimna tung kei leng, ka nuntakna ah, bangmah tung kei ning ci a na khentat leh, ngimna kician nong neih leh, na sumte, na ngimna tunna bek a hong zang ta ding na hi ve. Tua hi leh pen, na ngimna pen, ngimna, gelna ciang bek hi lo. Ok, hong mualsuak ngeingei ding maw. Tua leh bek tung ding. Ci hong gen dong ngei. Ok, en sum i thalawh tak ciang a. Ringgit 2000 ngah ci ni i khasum. Tua i khasum ngah pan a mah i nute khak ai zong en i zat ai zong tua dan a om ai ve. Hi na We never give ourselves ci. Yes. Nang puan na lei leh, H&M bombi na lei leh, H&M te a pia na hi ve. Maw, hi na, nang le nang kipia ngei lo hi teh ci e. Tua zong mah le, ei le ei kipiak ding. Ci lo na, tua pen sum khol ding ci ngai maw. Tua khit tua ciang nang i gen mah hi. Pasian in ah Israel mite sawm a khat piak ding Malakhi sungah na gen ahi ve. Sawm a khat piak ding maw. I ngah zah pan a sawm a khat pia ding. Ci nung a, ko pawl na gen a, pa ka lungsim sung suak lian pen bang ci leh nang bel tua lian gen kha kei ci na. I ngah zah limlim pen sawm khen ding cihna ahi ve. Mah le, sawm khen ding tua lak a khat hi ding. En pen bang ci hiam ci leh sawm ah kua khen in khat khen khat pen Pasian pia, kua pen en zang. Tua ciang a sum kikhol thei lo. Ok. Sawm a khat a cih tak ciang a mah le Pasian in sawm a khen liu lo ding. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, sawm a khen ding. Tua lak a khat pen Pasian pia ding. Pasian pia ding. Tua lak a khat pen na kisapna zang ding. Yes. Tua lak a khat pen khol ding. Khol ding. A zenzen tua lak a nih na khol thei leh na ngah ding hoih semsem, na ngimna a let leh a letna tungtawn a kisam zah pen khol ding. Mah le, hi na, TK Mangno a ding in ah, let tei ciam mahmah ding in. Tu kha bei a kipan mah le nung kha a khasum na san pat khong le zong sawm ah na khen in la, khat pen Pasian pia ding. Bro, i nuntakna Pasian pen thupi lua. Yes. We are nothing. Pasian lo tawh ei bangmah om lo maw. Yes. Tua tak ciangin ah, na ngah zah khempeuh pen sawm khen ding, tua lakah nuntakna hu hong kawm, oxygen hong pia, nek le dawn silh le ten ding hong pia maw. En bangzah ta puan i lei thei hang, bombi i lei thei hang, tua silh theih nading cidamna pen i neih kei leh khiatna om lo. Yes. Ahih tak ciangin ah, tua dingin ah, first of all, sawm ah khat Pasian pia ding. A dang sawm ah kuate zong amau munmun ciat a koih ding, amau munmun ciat a zang ding cih. Tua lettuih ciah mahmah hi mate. Yes. Ina, Grace tung pan ka sin hi maw. Ngimna sepkhuan i ngah kim hiam? A ngah lote in bang hang ngah lo? Tulaitak Kawlgam mi khat i sep ding a, a kisam penpen bang hiam? Thangno ina, ngimna sepkhuan i ngah kim hiam ci. Ina, a masa pen bang hang ina ngah kim lo hiam i ngimna? Tua ciang ina, Mangten paunak khat na nei zia ina bang hiam ci leh, na ut na sep khak kei leh, na sep nop pen na sep khak kei leh, na sep khak pen nuamsa in. Yes. Maw? Tua om ahi ve. Tua tak ciang ina, na ngimna pen sepkhuan i ngah kim hiam cih dotna pen, na ngimna sepkhuan na ngah kim hi hang. Na sep pen, bang a leh, na ngimna i kei leh khawl la tua na ngimna dan in sep. A hiang loh theih loh a sepna i leh tua na ngimna pen laih zaw ding. Maw, i ngimnate pen, dena Grace in i cih dan a, amah zong 2017, 18 kei leh a ngimna pen travel vlog a sem ding, suang kawm, lui kawm a pai ding, video zaih ding, minthang ding, a ngimna. Ang tua a sep kawmkawm a mate a muhna ang zai to tektek. Tua tung pan a kilaih tektek. Tua ahih manin ah, na sep khak tungah na muhna, na khanna, na ngimna, na laih pen is good. Okay, a ngah lote in bang hang ngah lo? A ngah lote in bang hang ngah lo hiam cih leh, that is just keima mimal muhna, paulap a ci hi ngei. Hi na, ka sep nop pen sem kha lo kei ciang a, i bang hing, a lawhcing lo hing. Bro, na sep khak pen na sep khakna leh, do your best. Maw, ina, na ngimna pen kilaih kawikawi thei. Na sep zong kilaih kawikawi thei, bang hang ina ngah lo ci thei ding maw. Tulaitak Kawlgam mi khat a ding i sep ding a kisam penpen bang hiam cih leh, leave that Myanmar maw. Why? Okay. Hey. Bro, ka cih nopna. Bro, why? No, I mean not you, bro. Why? Okay, na ngai maw, na ngai maw. Tulaitak Kawlgam mi khat i sep ding a kisam penpen bang hiam cih leh maw, Kawlgam nusiat ding hi mai. Okay. Okay. Thangno ina, tua teng pen kei muhna pan kong dawn in cin maw. Kawlgam pan a nusia nuam pen lo, Kawlgam mah ut ngaungau ing, nuamsa ngaungau a ci. Grace in a dawng cei ca. Dotnate dawng, dotnate a dawnna ngai ne, koi lunglut a ngai kei. Okay, I am the one who never leave Myanmar. Myanmar. All right. Okay. Okay, Kawlgam pen, nau sungah, launa taktak maw, nuntakna bei nading dong ciangin hong tun le om theih nawn lo dong tun le a nusia ding a ci panpa hi ngei kei. Tua lo sia pen. Okay, nungteng bang hi le, Kawlpi bang hi le, kuamah ciang ngam lo, vak ngam lo, khamlam khualzin ngam lo. Ai a kizin thei ciangciang hi na kei zin e. Nungkal mah bang kei, nungkal sawn zong kei, Tedim a ciah lai e. Hi na. Ka gen nop ah, okay. Hi tengah ngimna sepkhuan i ngah kim hiam? Okay. Tua dong dong pen na. Okay, sepkhuan ngah e. Bang hiam cih leh, ka dot thei zang. Ei thu-um mite sung bang hi leh, na khempeuh a sem thei. Na khempeuh a bawl thei Pasian a neite maw. Yes. Tua khit a hong huh ding, i sep nak le hong huh ding Kha Siangtho a nei maw, Huhpa Kha Siangtho a neite i ve. Tua ciang a, bang hiam cih leh, kei bang hi leh, ka ngimna ka pai tungah pen kuamah in support lo ci ni. Ka innkuanpihte ka gensiatna hi lo maw, ka blame na hi lo. Ahi hang a kuamah in hong api lo, kuamah in tha hong pia lo. Zong kikhak cip, zong hopihna hong kingah lo. Ahi hang a ken sem nuam ka hih ciang a, ok, ni khat pen khatvei ciang hi na, i tengah ka lawmte hong thei lo ding. Ahi hang ka pute hong thei ding. Ni khat a pen Yitan bu bung 1 le kei in tua lai pen Setbing tawh engineer pan ka hawl ciang a, Zangkong a Setbing tawh food, bang a le, delivery khawng sem maw. Setbing tawh van khawng va puak, an khawng va puak kai ve. Kha khat pen teng khat 20,000 bek ngah e. Tua tawh kipan ni khat a pen nahtang gap khat le Yitan bu bung 1 ka nek hun tam e. Ka cih nop ah tua lai in a kuamah in zong support lo e, kuamah in zong panpih het lo. Ena kei mun pan a pen sum la nei lo, ka ngimna ka sang lo a. Tua hi ciang a, tua hun a pen kei gap khat, nahtang gap khat le Yitan bu bung 1 dawng. I nate in hong hopih lo, kuamah in hong hopih lo, kuamah in hong na khat lo. Ahi hang a ka ngimna pen na ka doi ciang a, tua teng pen ken thuak zo e, sem to cetcet. Ok. Kei bek om leitungah. I feel lonely ma. Hih pen ko ka tintan kana bang hiam cih leh, tuipi laizangah tengbaw tawh pai ding in a, no mi nga pha ding. Huihpi hong nung ding, tuihual hong nung ding. Khat bek nungta ding hi leh bang sem ding hi liam ta e. Khat bek cian ding. Ok. Tuipi laizangah pen tuihual hong khang ding in a, no mi nga tuang. Mi khat bek nungta ding, a dang teng si ding hi leh. Nang a nungta ding hi leh cin na nuntakna nang bang sem ding. Ok. Tua hi ciang a hih tengah nang zong pen tua sem kei leng in a ka sih nang hi ci-in ngaihsun teta le cin tua na ngimna pen sem nuam lo ding. Okay, you can do. You have a chance to do your vision, your dream. Okay. Tua hi ciang a nang sem thei. Tua ciang in a khong luan zia tua ka sai Kawlgam a sep ding pen. Okay. Kawlgam panin a nam nih om. Kawlgam panin a na pusuah nop vet kei leh khamtung a ciahna lo kho. Yes. Khamtung a ciah ding, lo kho ding. Tua leh, nambat khat, Kawlgam pan pusuak ding. Nambat nih pusuak nop kei leh khamtung ciah ding, lo kho ding. Lo kho ding. Bang hiam cih leh khamtung. Tua lo kho a mate. Traditional lo kho ahi lo a mate. A kisap leh import export te zong gamdang mite tawh bangci kizop a, a hoih zaw lo kho. Ka cih nopna bawa piang zawh nading lo kho. Tua lunggulh ngei, lunglut ngei. Ok. Hih tengah pen, tengah hong dotna tungtawn ah mi khuan nih om. Nuntak nading a lo kho ding maw? Ahih kei leh nopsak ding, nopsak nading ciang dong a lo kho ding nam nih om. Nuntak nading ahih leh traditional i ngeina bang a vam cing ding, betu ding, i duhte, alute cing ding. Ok, tua zong pen nang nungta ding. Tua khun sia suan nang puk si lo ding. Si nang kai lo. Nang tua nasep zaza nang ngah ding. Ahi hangin ah, ok, ding a, lo kho tawh piang le zawh ding ahih leh. Ok, kei bang, I love coffee. Coffee deih lua, coffee deih lua ka ciang a coffee pen ka pai na peuhpeuh a kan, Thai a zong va pai na coffee cin na ngiat a va pai. A kumpite industry bia va lih la. Tua khit ciangin ah Vietnam in nung a zong Vietnam a va pai coffee va en. Tua ciangin ah Malaysia kong pai a zong coffee tawh kisai tata va kimu. Singapore lam va kimu. Ka ciang ah coffee zikuatte Kawlgam bup ah 80% lente tawh kithei. Tua hi ciang a coffee tawh kisai a zikuat thei ka ciang a ken coffee cin sawm. Ok, coffee cin sawm ci uh tawh kingah lo e. I leitang in piang maw leh. I leitang a piang maw piang lo. I leitang a piang maw piang lo. Ok, Zogam khuabup ah coffee cin ngei lo nam lo. Coffee kicin gai khin. Piang gai cin. Piang gai. Ahi hang a, bang a le. Kikhawl kik hi zaw e. Bang a le. Zikuat a hoih lo hi ciang a sum tam kingah lo ci kikhawl kik ngeingai. Ina ahi hang hoih lua. I leitang in pia lua. Mun dangte a Kawlgam sung veve a piang uh lua mi meuh ci khawng a pen. Tua coffee te pen amau piu sitset e. Nipi ne tawh hi. Ahi hang ei kiang a pen a gah lo in a ne in a tua na pai a mu pen po ziau e. Hoih lua. Ahi ciang a tun gamdang mite in bang pen Zogam a coffee te pen amau na lunglut mahmah uh e. Tua ciang tuate pen a eka cing zo zen leng maw. Ok, we can do. Tua ciang a hih coffee tawh kisai bang hi leh hih podcast a sawtpi gen leng hun sau ding ahi ciang a. Ok, if you interest, just come to my private messenger. Ok, ok. Hong gen ning ei, tua a mai genna tungtawn a mate. Tua dan a Zogam pan ahi zongin ah, i om omna pan ahi zongin ah, a thuk zaw, mi sangin a lawhcing zaw i ut leh mate. Mi sangin a thuk zaw lut ding. Yes. Tuipi sungah i nuntakna pen mate sipuai ahi zong tuipi sung tawh kibang. Na lut suk zawh nak leh na lut suk zawh tantan ah a lunglut huai. Mane a muh nop na tampi om. Tua tak ciang amah bang coffee, ciang bang coffee tawh gen. Okay, hi lakah Sazang bang le alu, come on guys. Yes, come on guys. Centaci bang le anzote. Yes. Ei khuate kha a piang mahmah le crazy deuh om ding ahi ve. Tuate tawh kisai in ah, deih takin ah a gam, a gam ah kan in ah mare. Tun Grace in amah gen dan ah Thai kan, Malaysia kan, Laos, Vietnam, Singapore a vekpi a kan ahi ve. Tua tawh kisai tua ciang a Kawlgam ah 80% coffee tawh kisai 80% a len Kawlgam mite tawh amah kizopna nei. Tua dan in ah ei zong mare i nuntakna a kilamdang, tua i omna a lua panin ah a sang zaw step ah i nuntak nop le mare, amau sangin a thuk zaw gim ding, amau sangin a thuk zaw kipiakhia ding, tua dan hi le pen i nuntakna a om in lo na ding thu om lo cih tua hi in ci maw. I sun mang bang ci neih ding ci hi, bro. Sun mang bang ci neih ding. Sun mang bang ci neih ding mi khuan pen, gen leng ken tua ding a phi nei lo. Bang ci neih ding ci sang, sun mang bang ci tantunsak ding ken a phi nei. Okay. Sun mang bang ci neih ding ci pen, okay. Dena, dena, na neih ding hi ziau. Okay, nang khat limlim suak nuam lo maw. Okay. Hi dan a na lungkim le maw. Okay. Hi dan a na lungkim le. Ngimna bang ci neih ding ci le. Hi dan a na lungkim le pen, okay. Nang a ding okay ta. Hih nuntakna ah na lungkim kei leh pen maw. Hih na nuntakna, tua na nuntakna standard, tua na nuntakna level ah na lungkim kei a, a sang zaw na tun nop leh pen, tua pen vision ngimna na neih kul. Tua ciang tung nuam ing cih pen na neih kul. Ciamna, tuna na nuntakna tua na lungkim lel leh, okay, nang a ding ngimna kisam lo. Okay. This is, Bai mah mai, Grace in hong gen dan maw, sun mang mah, sun mang bang ci neih ding ci leh, nei ding hi ziau. Nei ding hi ziau. Okay. Na san nop leh nei ding. Hong san nop leh nei ding hi ziau. Hong belam ding e. Sun mang neih nading in ah, sum bangzah kisam na hi vuam? Nothing, right? Bangmah kisam lo mi. Free. It's free. Free bang. A free pen nei lo zaw zen ding. A sun mang maw, nei lo. A free pen zong nei lo phot zaw zen leng bang ci lawhcin ding maw. Yes. Khangno khat a ding in ah time management bangzah in thupi hiam ci in ah, tua khit tak ciangin ah, procrastination a gen nuam zong hi in ci mah le. Tua time management, time management gen ding maw. Okay, time management pen bang hiam ci leh, okay. Tampi om, tampi om ci ciang a khangno khat a ding cih ziau pen kingah lo. Why? Bang hang kingah lo? Khangno khat nang i na dinmun kibang lo. Kei i dinmun le Glenpi dinmun kibang lo. Bang ci leh amah a ding time management, amah hun tawntung a gentehna, amah mi service a pia. Mi a kam tawh service a pia, pia khat in ah a khut tawh nasep ding man nei lo ahih ciang a, bang hun a mi hopih ding man thei lo. Tua ci a time pen, schedule tawh hih ding maw, ahih kei leh tua ngak ding, a sun thapai a tua mah a zah a sep ding ahih ciang a, amah na time management haksa. Nam khat hong hi ding maw, haksa hi lo, amah a ding nam khat hi ding. A dang a khut tawh nasem ciatciat te a ding a zong time management khat hong hi ding. Pilna zongte a ding a zong time management khat mah hong hi ding e. Makai khat a ding a zong time management hi ding. Makai nuai a nungzuite a ding time management pen kibang lo. Kibang lo, a hiang in ah khangno khat a ding in ah bangmah sem nai lo. Gentehna in ah, ken na, kubai sibuai a sem khat hi leng. Okay, Ulianpi in kubai sibuai sem ding. Ken kubai sibuai sem lo ding. Amah i time management le kei time management kibang lo. Okay, aman teng 1000 man business khat sem ding kubai sibuai. Ken zong teng 100 man. A hiang kubai sibuai mah. A hiang ka time management kibang thei lo. Bang tua tungtawn pan a hong pai vai pen kibang lo ahih ciang a, ka hun uh pen ka zek dan kibang lo. Okay, tua hi leh time management bang ci bawl ding? A ol nu in bang ci bawl ding hiam ci leh. Okay, nang a ding in ah bang thupi pen? What is the most important things in your life? Na nuntakna nang a ding bang thupi penpen hiam? Tua a thupi pen na sak pen na tun nang in a hun pia le cin tua pen, a tua bangbang a zong nang regret ngah lo ding. Nang nawng ta kisik ngei lo ding. Bang hiam ci leh, ding a i ci, ding a an tawh i gente, hua an sai ka tun kei leh kei si ding cih tuat le cin. Tua na tun ma dong pen hanciam a pai ding. Tua ding bek a pen gentehna nai khat a na tun kei leh an bei ding. Tua an bei leh na ne lo ding hi le cin. Nai khat a na tun lo phamawh. Tua ciang tawlnga man lo ding. Tua ding bek a na hun. Mi nong hopih zong a nang dawng man lo ding. Tua ciang a, hi teng a ka khapa, Sia Pau Lian Mung gen e. Sia Pau Lian Mung in a, Reverend ma. Sia Pau Lian Mung gen pen bang hiam ci leh. Okay, nang tun na sem ta na hih ciang a. Na sem ta, nang kupai na sem ta na hih ciang a, na hun tampi tak pen na nasepna yen ta ding na hih ciang a, hun zang ta ding na hih ciang a, na lawmte tampi tak in kiphasa hong ci ta ding uh hi. Na hopih ciangin ah hong dawng man lo ding na hih ciang a, a hiang nang a dawng nuam lo hi lo. A hiang a, nang man lo, na nasep tawh buai ta. A hiang na lawmte in ah a dawng nuam lo hong sa, nang a dawng nuam lo hi peuhmah lo. Tua dan hong om toto ding ahih manin ah na lungsim tampi kem in. Na lawmte tampi takin hong ci ngekngek ta ding hi. Pawlkhat tan kiphasa hong ci ding hi. I ngimna a tangtun nang a pen pawlkhat a thupi lo hi lo napi in ah a thupi zaw maw. Thupi lo hi lo. A thupi zaw a ding a i hun pia i ciang a pawlkhat pen a ding a pen hong hoih lo thei ding. Ok. Tua hi a time management pen hong hoih ding ahi ve. Kei tua kong biak thei maw, lungdam ei. Okay. Time management, first of all, is necessary and thupi maw. Hi na, PewDiePie gelh ngei khat om, minimalism. Yeah, minimalism. Tua teng a zong nang a ding a thupi lo pen bang hiam cih tel le cin, tua phiu khe khe le a thupi teng hong cian in tua teng a ding na sem ding. Hi na, en time management i cih ciang a zong mate, i hun va pia kei a cih bek lo. I khuak sungah i lutsak limlim zong time management a thupi hi. Yes. Yes. Na khuak sungah na lutsak limlim pen zong maw, na time manage uh a ding a thupi. Tua tak ciangin ah thu hoih lo na khat limlim le personal pahpah hong negative kei cih dan mi a om le tuate pen na khuak sung pan a na bil sungah zong lutsak ban lo ding, kipeh ding hi mei. Tua ciang, Grace in i gen dan a mate, nasep khat limlim na kipat khit zawh ciangin nang a dingin priority bang hiam cih thei ding. Nang a dingin priority ahi lo, priority ka cih tak thupi diak maw. A thupi diak hong om ding. Tua thupi diakte nasep nading a mate, na lawm pawlkhat zong na nusiat kul ding. Yes. Nusia hi lo na tawm vei. Na kizop lo. Tawm vei na kizop lo kul ahi ve. Yes. Tua pen time management pen thupi maw. Malia koici sum zong ding, koici khuahek ding hong ngen dih vo siate ci. Malia eh. Ok. Ok, ka ngimna khat gen kha dektak nge. Gen kul lo dia. Ka gen nop pen bang hiam cih leh, ok, hih Malia bang sem ding hi ven maw. Bang sem ding. Ok. A sawt lo in ah, ok, ei mi sungah om nai lo community khat hong kikum nung in ah, hong bawl nung ei. Tua ciangin ah, ok, Mali sungah, ok, Khamtung ah pen khua khat sungah zong pen sai pen thum li om in ah, khua khat ah sai li om. A sai uh pen kibang, a zo uh kibang, a bek a kilem lo e. A hiang a kei va pai in ah, ko market research bawlsak, khua sungah bang teng bang ci market research bawlsak tintan pia. A khua sungah tua pen Valvum hi ei maw. Sai bekbek pen sai a nam a pen a kibang vet lo nam sawm thum le nam guk hong ding. Kibang vet lo ding. A hiang a vek a lawhcing ding. Ka gen nop ah, ok, hih tengah nasep ding tampi om lai. Sipuai sep ding a khuan lan tampi ngah ding a kibang lo maw. Mali ah i nasepte bang tampi kibang e. Sumkhek sem ngeingai. Kawlgam van zuak ngeingai. Puan zuak ngeingai. A kibang vive, paisa sem ngeingai. Ok, a kibang lo sep ding nak tam lo lai. Tua community ah a sawt lo in ah hih The KLNP Show pan ahi zongin ah, page tuamtuam pan ahi zongin ah, podcast tuamtuam pan ahi zongin ah, a hun zui in hong zasak nung in ah, tua pen hong check o. Tua pen ka kikupna hoih mah e. Hin, ei mite in pen mi khat i auminna pen midang khat i ciahsiangna sa kha zel e maw. Yes. Tua ahih manin ah kote gel i ka lunggulh pen hoih bang le Zomi khangno mimal kim in ah i sepna khempeuh ah lawhcing ding. Tua ka lunggulhna hi in ah, den a amah cih mah bang ko kikupna sim khat om in ah mah e. Malaysia om Zomi khempeuh bang cici le khangto ding, bang cici le amau le amau nungta thei ding maw, amau bang cici le sumlut mun nih mun thum pan ngah thei ding cih pen ka vaihawmna uh hi in ah, tua community khat hong bawl nung in a sawt lo in ah ka hong theng phaw nung e maw. Sai ahih kei leh van zuak ahi lo sum zong ding hi leu teh no bang se bang hih ding? Ken zong bel idea nei ing in, no idea le na kikup uh zong za nuam ing ei, Gracian le Kelianpi. Sum tawh sum zong ahi zong, investment lam ahi zong no muh dan ci. Ok, sai van zuak hi lo. Service hi leh bang service hi ding? Sum zong ding hi leh. Service pen. Service hi ding ai. Service hi ding ai ve. Nang van zuak lo na hi leh. Thu. Ok. Thu. Sak ding. Ok. Nang van zuak na zuak nop kei leh van zuakte na a khotna ah nang service pia ding hi zaw. Na sem ding, mi deih khat nang sepsak ding. Gentehna in ah, i gen nop ah, amah hong dong pa bang in ah page pen 1 million ci khong ne. Page nai pen. Damn. Ai ciang a, ka cih na nang zong pen tua ai ve, van zuak hi lo. Van zuak khat, van nei khat in ah a van a khotna ah nang cawng ngiasak hi zaw. Service pia hi thei. Nang service pia thei maw. In ah ka gen nop ah pen, ka gen nop ah, en ah van zuak le sai zuak ahi kei leh we can do. Tam lua, i sep theih tam lua. Gentehna nang thu gen ding maw, thu na gen kei leh zong mi a ding service pia ding maw. Ahi kei leh mi lampi mu thei lo kha ding lampi zonsak ding maw. Van zuak, en van zuak lo ding hi cia, van zuak dan khong va hilh zaw ding maw. I sep ding tampi un a hiang a hi tengah nang bang sem ding, no e bang sem ding, bang hih ding hi leh. Tua ka sep teng uh hi ziau. You can see. Ko ka sep teng uh. Gente kei bang hi leh consultant sem kai ciang a van zuakte a khotna keng uh. Ken zuak nawn lo. A van khotna a khot theihna ken tua pen ka thu zuak. Ok, ken thu zuak. Soft skill zuak. Ken hard skill nei lo, ka ca ken soft skill zuak. A ca ken van zuak nawn lo, a yang van zuak te khotna ken zuak. Mi pawlkhat in a sum nei, sai hong nuam, business sep nuam, a sep ding dan thei lo, ken a sep ding dan hi. Tua pen kei sep maw. Kei sep a ca tun bang hi leh, tun tak pen ko ka theih sunsun uh information pen ko no kiang share, tua pen ko sep. Ko sep na tungtawn a no tha na ngah ding. No na khantohna na ngah ding. Ko sum hong ngen lo, tun tak bang. Pawlkhat te na sum nget tak lo, bangmah hi kei un zong ci thei ding. A yang na hi teng panin a, i kammal khat tungtawn khat na kikhel ding e. Ding a khat, bang a le. Gen mai, gen mai. Na hang, Grace hang. Grace gen na tungtawn a sum ka khol tun lawhcing takpi ing. A ciam a ca tua te na, ni khat ni ciangin a, lungdam hong ko thei ding uh e. Ok, tua pen maw. Lungdam amau ko lian kei zong maw. Amau tua tet ti khan a tua kei zong cia maw. Ong a lulua ei tabe ong khan hi om e, nang tabe ka ci nai maw. Tun tua na gen, tun tua gen te na amau pen nambat khat ah amau sum ta kei lungdam hong ko thei. Nambat nih ah tun amau hong gen ai ve. Kei kiang bang hong gen hi na lo e. Public hong gen ta, a lawm le gual te gen gen ding e. A lawm le gual te kiang ah aman pen kei tung pan ah a zak mah bang ah a lawm a gual te kei kiang pai ding a thu hong dong ding uh e. Tua ciang a mi tampi hong thei ciang a kei thugen ka pai ciang a, pawlkhat khat ah hi leh a pawlpi mi uh pen mi 20, mi 30 bek pha. A ing a ken thugen ding kithei ciang a mi 100 bang pha. Mi 60 bang pen pawlpi dang pan hong pai. Bang ci leh kei pen hong kitheihna kei tungtawn pan lo pawlkhat te Grace pen tua dan thu a gen hi na, tua dan kei ama tungtawn pan a tua dan, tua dan cik na kigen sawn ni ca ka thu lunglut ai ca tua ni amau tampi tak hong pai na ka thu hong ngaihsak. Thu ngaih nung tu amau tampi na lawhcing e. Tua ciang a thupha i ci zong pen hi ka sep lian na tungtawn pan a ka ngah lian lo a mun dang pan hong pai veve. Ai ciang a, okay. That's it. Ok, hi teng a sai ai kei le van zuak hi lo hi lo cin. Cin a kei tu laitak ka na sep pen mah de. Puan hong bawlsak nge hi dan puan te zong kei ma bawl hi maw. Van zuak hi lo. No a dingin a puan hong bawlsak thei nge maw. Tua hi, tua ciang teng a investment lam ahi zongin ko no mu na cin. The more you invest, the more you earn. You earn. Maw, stock market lam ahi zongin a tua. Okay, investment tua kisai. Investment pen tua te zong investment hi ciang. Nang khangno na hi leh tuni tak a hi thu na ngaih kei a ding a ken bang ngah ding ciang nan hun pen tun nai kha len a lang sa ta. Nai kha len minute 10. Cing bai ta lei. Tua sunga pen maw, tua sunga hi teng a na theihna, na knowledge ding a pen na ngaih zong tua pen na investment ai pen. Ei mi te na sum bek investment kisai. Okay, na hun, kei bang ka hun tampi bang ha koi teng investment kem ci la. Tua kha te na investment koi teng ci. Okay, ken sum tua mi khe investment nai lo. Ka hun investment bawl. Zangkong ah mi thupi million ama tung pan pilna siamna theihna ka ngah ding le ka sum zangin a amau kiangah va pai in va hawi in a niangtui va dawnpih. Saya va tutpih. Kiho hi ziau. Amau thugen teng ngai ngai tua pen ka investment bawl pi ai ve. Bang ci le amau kum 10, kum 20 a lo a nasepna teng uh pen ken ka khuak sungah thakhat thu a nai nih nai zong tung e. Okay, laibu sim tua pen ka investment. Laibu sim gentehna in ah Thomas Edison, Thomas Edison hi ai kei leh Abraham Lincoln hi biography sim leng kal khat a bu khat 1000 bek man cio. Kal khat a sim. Abraham Lincoln in ah a neu tung a suah tung pan kipat a a sih dong a tuak teng bangci phiusian to ngekngek hiam, bangci kalsuan hiam ci pen ken kal khat a ken sin thei e. Tua pen ken ka nuntakna bang hun ciang tuak ding kithei lo. Tua ciang ken investment bawl ka lungsim sungah ka ngaihsutna investment bawl bawl kai ciang a ka sep ngei lo khat hong kei ding lo zong ken phi thei. Consultant bang hi leh kei bang consultant ka service pen mi a cianpi kai ciang a ka sep ngei vet lo khat hong kidong. Kidong sem ngei lo a taktak thei lo ding kai ve. Tua ka sep ngei lo khat a sem te kiangah ken amau kiangah amau thugen ngai ngei kai ciang ken knowledge a thei. Letuih mai ciang ken phi thei. Tua ciang ka investment pen tua mah sum le pai ah kei tam nai lo. Okay. Ken hong e. Tua hi investment hi teng a ka life nong ngai pen nong nong a ding in a investment a hoih mahmah hi ding in a ka lametna uh le ka thungetna uh. Yes. Nasep khat kipan ding hi leng customer koici muh theih ding? Kei dong tindam ka kahna khat ana ka zak khin, ka zak khit phet ciangah ka ciapteh pah ding in nong dotna ka muh den leh I have answer ci pah kai ve. Yes. Hi na a dang ka pau a za nuam lo ten tong vei cik na pusuak na den ciang lut kik maw. Budget kei le pi na pau za nuam nuam kei a ci nih le thum om hi na. Tuate a ding kong gen na hi. Khat vei cik kei a ding nuam. Just go ahead. Just go ahead. Tuate ngol maw gom non kei ne hi kiciang zong maw. Okay. Kawlgam ah mun khat a ci. Pasal khat in kunza zuak. Kunza zuak in a, i Suan Lian Khup in a nasep nop bang hi a, customer koici ngah ding cih pen aman nong dong in a nasep bang hi a, aman bang van zuak cih bel thei keng maw. A hang kong genna tungtawn a, a van le a mun a mi cihna na laih zia na, a hang a pai zia na ciamteh uh maw. Hi na aman Kawlgam ah van zuak. Elo kunza zuak. kunza a zuak kawmah a lei peuhpeuh pen maw, nunga na lei na nek pen bangci hiam, bangci a hoih zong kibawl thei ding ka hiam cia chuchu tata a siasan den inah, tua khit zawh cianga aman banga le a deih peuhpeuh pen manlang taka pia maw, a service pen manlang. Tua pen bang hiam cih leh kizelzel, kunza a manlang i deih leh tua tengah, a lim i deih leh tua tengah ci kizel toto. Amah pen a khuapihten a theihna kunza bawm manlang lai, siam lai, lim lai cia thei. Mi khat bekin thei. Yes. Maw, ang tua mi khat inah a dang khat gen, tua khat inah a gen khat pen inah a dang khat gen, tua lai hi tua cia khuabup zen, amah khuabup ah amah kunza sai bek kilawh cin, a dangte ah pen donghu ai kei le bat lak nading ciang khawng bek a kilei. Tua hinah tua tungtawn a ka gen ciang zong a manpah theih te a ding zong hoih maw, a hang inah a manpah theih lo ding a kician zong gen leng, nang na sep bangbang, na bawl bangbang pen na kimah a kisem khin zong om mai thei, a kibawl khin zong om mai thei. A hang amaute tawh a kilamdang inah a hoih zaw min na ngah nading na hanciam ding. Tua hi, hinah na sep bang hi a, na zawh bang hi a ci a kician in thei lo kai ciang inah a vekpi in a details hong gen kei thei keng. A hang na sep bangbang, na bawl bangbang pen mi a sang inah a hoih zaw, a lungduai zaw, a manlang zaw, a quality a hoih zaw, tua inah hanciam na cin. Customer pen amau le amau na kizongsak ding. Nang hong thapia un, hong hehpih un la, hong thapia un, hong support un na cih kei sang inah mare, customer te kiangah hoih taka mare, na siasanna hoih taka, kiniamkhiat taka na piak pen na ngah ding inah customer sapna hoih penpen maw, customer muh theih nading a hoih penpen lampi hi cih tua tomin gen nuam nge, nang na bel a dia. Ok, nambat khat ah, hih pen business ah law khat a kinei hi inah, the look, the taste, the quality cih nang thum om. Ena the look a cih ciangah a mian maw. Ok, nang sai hi na hih leh gentehna na customer ngah nang pen nang sa tawh sai bang hi leh, na kuangte nang bang zang ding. Na sai decoration nang bang ci zel. Bek a, gentehna sai nih om ding, ke, aksa sai nih om ding. Ai, ok, ei mite bang hi leh, Kawlpi khawng bang hi leh, Shan khau sai nih om ding. A kimat tiktek ding. Ei zong a ne ding a pai ding. Tua hi leh pen a mai ah, amau bang ci a kha, a mai zem maw. Decoration bang ci zel. Pawlkhat inah a sunga a lim gentehna inah, hih sai khat ah pen lim zong a mai e. Ai nga hi nemnam e. Ai nga customer ngah masak nang pen a sai mai ah, hi sisik duh wai lo mahmah ciang a tua lut masa. Tua ciang a customer masa ngah nading pen nang bang ci a zem. The look maw. The look pen kisam. Tua ciang a the look, na sai sung tum ta. Ok, nang decoration hoih mahmah mah customer ngah ta. Ok, nang inah mi hong lut ta inah, nang pen the taste hong ciam ding uh e, na Shan khau sai hong ciam ding uh. Lim a sak kei leh zing ciangah a dang hua a ngei a sai a pai ding hi ta. Lim a sak leh hong ne suak ding. Tua ciang a dang sai a sa nang dong pai sin, a zing ciang pai sin inah, hua tengah pai, a decoration hoih lo mah. Ai a nang lut inah lim sa na ciangah quality, the look, the taste. Taste pen lim sa na ciangah quality tawh hong pai ta, quality tawh na hih naknak leh, lim ei cih a theih naknak leh, the quality hi ta hi ciangah, a limna a yahta pen thei ta hi ciangah, amah pen ding ah, ok, lempi genna. Amah bek hi lo. Gentehna inah, ei bang hi leh, Maliam ah gentehna nuam mah, sum khek semte, sum khak semte. Tua pa kiang sem leng nuam lua, aman limtang hopih inah, hong dawng inah, tua ciang inah, hua tengah va puaksak maw. A inn dong puaksak inah tua pen. Gentehna inah, aman a semsem ai ve. Ai hang a. Ok, lempi bang sum khak nuam. Amah pai inah sum Kawlgam sum khak nuam veng aw ci ding. Kei kiang, hong ngen tektek hi lo. Amah a khak nuam hong gen vat ding. Ok le. Tuni Kawlgam sum khak nuam veng aw ci ding. Hong ci lian ciangah ken, oh, nang sum khak nuam maw. U so bom hong khian a pai aw. Aman pen, a tam le pen, ei kiang hong lak hi. Malia zong ei kiang hong lak hi. Tua ciang a sum zong pen, Kawlgam ah, na inn tektek a hong puaksak ding hi ci na gen e. Na gen tua danin, ken na gen leng. Ok, lianpi in a dang a pai nawn lo ding inah, kei tungtawn a, u so bom hong khiang pai ding tai. Cinopna ah, marketing hoih taktak, customer, loyal customer na deih leh pen, the look tawh kingah lo. Quality maw. Quality ngiat na neih leh, a mongmong a na kigen sawnsawn ding tua pen loyal customer hi ding maw. Tua hong gen thei uh ngei lungdam mahmah leh. Ok. Next a pai ni leh. Khangno le confident ai lo. Motivation a kisai ang gen in cin. Tua kong gen gen te uh pen lam khat pan motivation ziau ai maw. Yes. Khangno te a ding motivation. Tua simple mahmah ci ni. Khangno khat in i hihna tantan tawh confidence man i neih theih nading a tomkim cing thei pen in no muhna tek. Ok, khangno khat in ah a hihna bangah confident nei ding. Ok. Bangci nei thei ding, tomkim cing in ci. Believe yourself hi a. Nang hihna tungah nang le nang kimuh ding, kimuang ding. Tua pen mi lakah, bang a le, mi lakah kiphatsak nading hi lo. Nang hih theihna gentehna in ah, kei bang ka gen thei zel. Zu na dawn le zong, dawn sim ken. Just do it. Na duh ahi nak le dawn ding hi ziau. Zu dawn ni na dawn, na dawn sim le pen tua pen, okay, tua pen nang a sem sim hi ta. Zu na duh le dawn ngiap lel ding, mi mai hong dawn ngam lel ding. Na sep peuhpeuh sem ngam ding, tua pen nang i hihna hi ve. Nang hihna na pom thei nang confident hi nang bangci thei ding hiam cih leh nang le nang kithei ding, nang le nang thupi kisa ding. Tua pen mi lakah kiphatsak nading hi lo. Ken zong hih thei. Okay, kei pen nambat khat na theih ding pen kei nungta nambat khat ah. Tua nong gen, tua nong gen thei, tua na ngaihsut thei nang a nungta hi lai. Nambat khat na ngaihsut ding pen kei nungta. Okay, nungta kei ciang I can do something, ken sem thei. Okay, what can I do something? Ken bang sem thei ding. Okay, tua ciang ken bang sem thei kei a. Tua laitak ken bang sem thei. Tua na sep thei pen sem ding a, tua pen maizum ding khat zong om lo. Na sep thei pen nambat khat ah kei nungta, nambat nih ah ken bang sem thei. Nambat thumna ah tu laitak ken bang sem thei ka hiam? Ken bang sem thei ka hiam? Tu laitak ka sep thei. Tua thei le thei inla nang le nang a tawpna kimuang in. Tua kimuanna nong neih nak le kimuanna bangci neih ding ai cianga tua kimuanna neisuk ding hi ziau le. Neisuk ding inah tua pen kiphatsak nading hi lo. Ei mite pen i kimuanna pen midang genna hong kizang e. Nang le nang kimuang ding, a hiang mi na etneu nang, mi kiangah kiphatsak nang ding hi lo. Nang le nang kimuang ding. Tua le nang sem veuveu ding. Tun kei bang a diakdiak a gamdang ka pai ca ken agent zang ngei lo e. Okay, pai ziau, ka theihna tana pai. Ka tuak le tuak ding hi ziau. Pai, kimuang biubiu kai cianga lau nei lo, pai. Ka tuak le tuak ding hi ziau. Na khempeuh senpi zaw e. Ka sep theih kei le ong, okay, senpi lo. A kik ciang bang hi, bang ci ding. A tamzaw pen ei hih theih ding ciangciang zong pen a hih theih lo ding kisa den kei e. Tua cianga sem ding hi ziau. Confident neihna bang kisam nei ding hi ziau. Ei Zomite in bang kisam masa pen a, bang kisam kei pen a, a kisap pen thum le a kisap loh pen thum tawh khong hong gen dih vek vua ci. Nang dawng sa le. Kisam na sak pen ei mi sungah. Ei mi sungah kisam ka sak penpen mah pilna kisam sa pen ing ei. Maw, pilna. Nambat khatna maw. Tua khit zawh ciangin ah, pilna i cihte sungah thumuhna cih dante pa maw. Tua khit zawh ciang itna kisam pen pawlkhat pilna pi in ah itna nei lo. Maw, itna le veina ci ni. Tua khit zawh ciangin ah a thumna ah pen consistency. Pongmana kalsuan zawhna. Cihtakna song mai lo deuh. Cihtakna hi. Maw, cihtakna. Cihtakna i cih zawh ciang tena itna sung om tawh kibang, itna nei le kicitak le lo ring maw cih zawh na hi. A hoih lam zong thei ang kizop lohna tampi om tua pen. A kizom, a kizom, a kizom a sepna hi na. A cia cho in tawm cik khat ong gen ning ei maw. Pawlkhat pen bangmah thei lo napi in ah Zogam Zomi a ding ahi zong, pawlpi a ding ahi zong vei mahmah in ah kipia khe nuam kei, sem gawp nuam kei. Tuate sung dong senpi vet lo. Tua ciangin ah pilna kisam. Ang pawlkhat pen pilna nei mahmah napi in i pawlpi sung khawng ah i zat theih vet lo, i minam sung khawng ah zong i zat theih. Ong kipia khe nuam miat lo pawlkhat zong. So, pilna kisam. Tua mah banga mane itna kisam. Veina kisam. Itna, veina maw, itna i cihna sungah veina hi na. Ong vei mahmah napi in pilna nei kei lo zong a khen om lo. Pil mahmah napi in veina om kei lo zong om lo. Tua ciang a thumna ah pil zong pil, it zong it, vei zong vei, sem zong sem. Ahi hang tua a nasep pen mane a tawp tun ngei lo. Yes. Hi na, kipawlna pawlkhat bang huai ong gen ning ei. Amau i kipawlna pen mane Zomi Nam Ni pawi le Khuado pawi bawl nading ciang pek a kimang kipawlna pawlkhat om. Hi na, na lungsim sung om pen kei gen hi kei in mane. Na lungsim sung om na muhdah uh kipawlna pen kei gen hi kei in ahi zongin ah tuate pen dah huai in ah tua kipawlnate mane pilna khangsak a, itna khangsak a, consistent tak a mane na hoih a septe uh ong zop so ding tua deihna hi ci. A tom in ah tua PK i lungsim page lam panin ah PK i comment pen ong dawng hi ngei maw. Okay. Ei, ken dong Singapore ka pai lai ken dong ei. Live na. Ei mi sung bang kisam pen ci na, ka ci le itna ci. Okay. Tua itna neihna bang kisam ei a. Khat om lai ei. Ei mite kici ei. It kici, it kici Zomite ki-it mahmah pawlvei itna nei teng ci. Okay. Itna pen bang ci la kul. Sepkhiatna tawh la kul le. Ka ci ei mi sungah pen itna nei ci ngeingai ciangah a kizom a, a kisam khat pen sepkhiatna bek kisam ta. Okay. Sorry, thanga lo na ka bang hong zep tong a pina. Okay. A tamzaw na ding a ulianpi cina na online a, kei bang hi leh, wa pa aw lo rang bang sem a ci. Okay, ken ka sep theih zaza ken sem. Khangtungah ka khua ka tuite na ka sep theihna ka kisiatna hi kei. Ka khua ka tuite nong thei, ka khua veng ka khua vamte nong thei, ka sep khiatnate. Gentehna in ah NGO te na ong sang tua zah ong pia. Okay, a yang khamtungah kipawlna neu khat ong sap leh kei thugen ding ahi nak leh. Okay, lansei ka ngah kei zongah. Okay, sometime I go. I went maw, kei va pai. Va pai. Lampi kikhak ci. Koma ci bang ni i gensiatna hi lo. Veina nei mahmah, i gensia nai lo maw. Veina nei mahmah, evangelist a cihte leng a zin ngam lo hun a kei zin e. Va pai to, ka tun ciangah pawlkhatte, nang bang ciang pai ni a, kuamah pai ngam lo pawlkhatte bang hi leh, crusade te, camp te cancel ta. Kei pai veve, bang hang cih leh. Kei ka kiselh nai lo na, okay. Itna pen sepkhiatna tawh lah kul. Tua ciang ei mi sungah pen a kisam mahmah khat pen bang hiam cih leh, sepkhiatna, itna nei khin a ngei. Tua itna pen bangci lah ding, mi nong tel thei ding a sepkhia, semkhia ding. Okay, Malaysia kipawlnate, okay, US a kipawlnate, Singapore a kipawlnate, kipawlna om khempeuh in i sepkhiatna Zogam sungah kidem ding hiam? Ei mi sungah kisam taktak pen sepkhiatna bek hi ziau. Just action. Action bek hi ziau. Tua bek bek, nam khat bek hi ziau. Action bek la ding. Kham lamah na khua na tui vei na cih leh, na khua na tui na veina, na khuapite in bang cing mu ding? Tui lam bawlsak ding maw, something. Sara hawm ding maw, kei na khat lim ding. Sep ding tam lua maw. Sep ding tam lua, na muh khempeuh pen nang sep ding a Pasian hong piak ahih ciangin i muh dan kibang lo. Sem ding. Ei mi sungah kisam penpen, just one thing. Thum dong kong dawn ding om kei. A kisam lo penpen pen bang? Tua hi. Ken bang nge, nge, nge. A kisam lo penpen pen, vei cin a na sep kei leh tua a kisam lo pen. Okay. Vei cin na sep tuan kei leh awng awng nawn lo ding. Gen gen nawn lo ding. Vei na cih leh na khut tawh na sep zawh kei leh na sum tawh sem ding. Na sum tawh na sep kei leh a sem theite tha pia ding limtak a. Tua hi lo na online a kuamah tha pia lai hi tuan lo. Gen, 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 gen pen. Okay, just stop it, just stop it. Stop right there. Stop right. Stop right there. Okay. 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 Ken dena kisam ka sak loh pen hong gen ning ei maw. Nang pen hih tengah battery 100 tawh om na hi ve. Tua na battery 100 a om pen nang na khantoh nading a zong hi thei. Maw, mimal khantoh nading a zong hi thei. Pawlpi ahi zong, minam ahi zong in a khantoh nading hi thei. Ahi hang nang bang a zak? Kelianpi Facebook Live ah Kelianpi hoih lohna genna, Kelianpi na pauzak thadah lua cih nading a nong zat pen hi. Kisam ka sak lo. Tuni tak a ding na tua kisam lo maw. Tua ka zawh ciangin a mailam ah zong mate, nang pen a thahat mahmah na hi ve, a strong mahmah khat. A strong mahmah khat in na hoih sem leh, lo kho bang hi leh, min eka khat a zawh sungah nang eka nih a zo thei ding thahatna a nei khat pen nang a langkhat lamah, mate a kisam lo a lei va lotna, suang tawh va denna cih khong in zang lecin na energy pen a kisam lo pi a be ahi ve. Tua ciang tua a kisam lo munah a hoihnate i beina Zolai in a thei lo tampi tak om hi guai. A ente lakah zong comment pe nuam napi, hoih dong nuam napi, a typing senpi loh mana maw, hong dong thei lo dong pawlkhat om ding. Ina tua dan na om khak zenzen le zong kong mawhsak nai kei na, message ang hopin la na thei lo le zong kidong thei tuang gen nuam nge maw. Hi na, a yang nang na at theihna, na siamna, na phone hoihna, tua teng khempeuh pen nang mi gensiatna a na zat tak ciangin a, kei nong gensiat man hi lo, nothing personal bro. Kei nong gensiat tektek le kei pen nothing hi ziau, kei sang tektek ding hi ziau. Maw ina, tua dan dena ciam ni dan kong gen ciang a lamdang na ngaihsun kei la, kuama zong mudah kei ina. Hin ka cih nopna, midang ah mane na wall uh ahi zong, a dang ahi zong, tuan i kisai lo pia, mi pumpi cidam lohna cih khong ahi zong, mi kisapna cihte zong gensiatna na zat uh pen kisam kei sa pen ing maw. Ina a kisam lo in ci leng pen i mimal in zong i zuih zawh lo ci meni maw. Tua ciang mimal i tengah comment ah gen khiat theih ziau lo tampi om. Nang i kisap loh pen midangte i kisap zong hi thei. Diversity pen ken, unity in diversity pen ken hoihsa. I kibat lohna, nang i thupisak kibang lo, kei i thupisak kibang lo. Tua kibat lo thupisakna tua ka ei a tek a i hanciamna pen ken thupisa maw. Tua in, tua hi na ka cih nopna bang hiam cih leh a tawpna, kisam lo ka cih theih gawp ding om kei. A hiang ina nang a dingah kisam lo le kei a ding kisam lo pen lo mane kibang lo ai tak ciang ina i dena ka cih a hoih energy pen a hoih lo effect a piang thei ding maw. Nang a ding ina na leitang na neih ah anteh suan ding maw, ai kei le gu suan ding. It's up to you maw. Yes. Na eka na lei tawm, lei cial tawm na neih pen anteh suan na in nei inla, tua a gahte nei inla, na khamval le mi pen la. A hiang gu suan nang a ding zong lauhuai, lingkung suan nang a ding zong lauhuai, vengte a ding zong lauhuai. Tua dante suan kei in cih tawng gen nang e. Ken bel a pan ning tawh. Kammal deuh ci khat tawh. Tua kisai pen bang hiam cih leh ei mite diakdiak pen kigensiat hun ding le kimawhsak ding hun le kikoko ding hun ah pen i hun pen i zat ding ah pen en hun nei nai lo tua ciang. Ok. Ka cih nopna ah mi gensiat hun ding na ngah leh, ok, nang bang nei, nang bang ciang tung khin ta. Nang bang hi thei khin. Tua ciang i dinmun ciangah gentehna in ah na nek na dawn tawh buai lo sen khat, Nang zong dinmun khat ah tung khin le cin tua ciangin ah na gensiat pen pha mah lo. Ei mite dinmun pen, sorry, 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 tua ka gen mana sorry in ci khol ing. Singapore ah i nasem a pai, Malaysia kong sa a pai, Macau khong ah i nasem a pai, USA ah refugee tawh a pai. Tua ciang sen mi a sen niam penpen dinmun a om lai na piang ei teng pen kigen siatsiatna le a hi lo tawh a tuamtuam a i buaibuai lai pen, okay, khantoh nading khat zong om lo. Ding a i gen, nang a ding na hun pen nai 10 nai 4, nang tua pen na nuntak nading a phattuam nading a zang zaw ding maw? Sepna zang zaw ding. Nang khangtosak ding a na zat leh ni khat ni ciangin ah Zogam a lam mah na hi. Zogam lam i cih pen taih ciang kei zong hi tuan lo. Nang in ah na hoih na sep leh Zogam a lam toto na hi. Tua pen i kipuak gige ding. Tua ciang nang tuni in ah na kam pan bang pusuak a, tuni in ah nang bang comment pia ne, comment pia a, tuni in ah nang bang teng share a, tuni nang bang thu teng gen a, tuni nang koi teng pai na hiam? Tua teng hi lecin tua pen nang a ding a a thupi penpen, a hoih lo khanto lo nading ahi pen ei mite a ding a pen i hun pen pau mai lua. Gentehna mi tawh a kitang a kikim hi leng thu khat. Ei mi nuai pekpek om ei teng kitawngtawng lai leng bang ciang ei tung ding. A hiang i tun nopna pen ei hi ciang tung nuam keng kang e. I hunte pen i zatna mang lo e. Tua pen i nusiat ding pen gen lungna lungna mahmah e. I hunte pai to zazan ina. Okay, a tawp, hun zong cing ta e, mare minute 6 khawng lai na, nai 2, ka podcast pen nai 2 dan in tan mat, a tan mat ta hi veng mare, a tan mat zong kek to thei ci ni. Okay. Ina a tawpna khangno khat in confident bang ci nei ding. Confident nei thupitna le confident nei lote i a sul cu kilamdanna ba. A kilamdanna. Ken hong gen pang ding tua ciang hong zon la tua thu khop ni maw. Okay, okay. Okay. A dang hi pan ina i thei ben om leh tua den ciang ina no message pan ai zong ina tua min kihong ni maw. Okay. Hih pen ka thulu a ding ina a tawpna hi ta maw. Khangno khat in confident neih ding cih pen a masa pen ina thupi mahmah hi. Khangno hi napi ina makaite, makaite, makaite ci a muang den om. Mane, ina Zomi sungah kipawlna lian tampi om. Amaute pen, mane, kimuang ina amaute pawlpi sungah pastor upate i kiphoih si ina, en amaute na semsak ding ci i muanmuan pen ahi ciang bangmah kitung zo lo. Ahi hang ina khangno nang le kei ina, mane, ei hihna ciat tawh, ei pilna, ei siamna tawh hanciam le amau sangin a sang zaw kitung thei ding cih tua kei muhna hi a, kei sepkhiatna hong tua hi pah hi. Ka cinopna hi dang i sepkhiat tak ciangin ah tua kipawlnate, tua i pu, i pa, i u, i tungate a gensia, ei seniorte a gensia hi peuhmah keng in ah, amau zong picing lungsim taktak a nei uh leh en zong na tampi i sepkhiat pen amau zong lungdam mahmah ding cih tua gen nuam ing ei maw. Tua in ah ei pen i sepkhiat theihna pen thei lo in ah, mane, semkhia theihna pi in ah confident nei lo i hih tak ciangin ah, tua i sepkhiat theih lam thei lo i tak ciang confident nei lo, nei lo i tak ciang semkhia thei lo. Tua bang tawh i khum hong tam tawntung i sep zawh lo hun hong tung ahi ve. Tua manin ah khangno mimal kim in ah na zak uh leh hih hoih tak na ciamteh un la, nang na lianpi sem thei hi teh ci a masa in thei in la. Tua khit tak ciangin ah kimuang in maw, hi in ah a sawt lo in ah thai ciangin ah Zomi Hip Hop Show ci in ah, mane, ka lunglam zong lak vet ning in ah hi teng ah. Ya. Okay. Teng ah maw? San pi na. San pi. Okay. Zomi Hip Hop Show ci in ah, Zomite tangthu sungah ci mai ni, ka tel khial kei leh, a thei nong le comment ah gen in la, mane, hip hop bek a kisakna show maw. Yes. A vekpi a rapper, rapper bekbek tawh show a kibawlna a masa pen cih keima theihna hi in ah, a dang a kibawl ngei om le zong comment ah hong gen un la. Tua khatvei na ken va organize ding hi maw. Organizer pen kei hi. Naupang khat bangmah zong a thei lo ci mai ni, nong koko nong gen siatsiat uh, thugen ciang a khut a vikvik, kampau a manlang, a sam ahi chelthal maw, baibek sam na cih pau in ah, tu zawh ni nih ciangin ah Zomi Hip Hop Show, the first, the first in Zomi maw, hong bawl ding hi. Tua tak ciangin ah kei bangmah ahi lo, nong gensiat pahpah, ka pau zak thadah na cih pau in tua bang bawl thei hi leh, a zadahte in ah, mane, hong thusim lote in ah, hih pa bangmah hi kei a cite in ah, hih pa sangin ah hoih zaw ing ei a cite in ah na lianpi sem thei hi uh teh, hi uh teh cih hong zasak ing, hong muang ing, zong sem thei takpi ding hi uh teh. Hih pen muhdahna le kiphatsakna le kiletsakna tawh kong cih hi kei a, mane. Tua ciang kul lopi a kiniamkhiatna tawh hong ci zong kei kei a, kei bang lellel zong hih ciang tung ka hih leh, no pen kei sangin a sang zaw pek tung thei hi uh teh. All you need is confident. And all you need is, na kisap penpen uh ahih leh, na kimuanna na neih ding uh leh, na kisap penpen un ahih leh, no le no in hih thei hi ung ci-a na kitheih ding uh tua thupi maw. Tua in ah, tua confident neih theih nading in ah zong, hih dan podcast te tampi ngai a, tua ciangin ah skill tampi neih ding zong kisam maw. Yes. Tua tawh ken ka thugen hong khup ning ei. In ah, den ciangin ah Grayson in tua hong gen khit zawh ciangin ah i hunte a mansak hi nei maw. Okay, for the last. Okay, a tawpna dingin ah, ding a ci confident bang ci nei thei ding hiam ci le. Ken kong gen nop a. Okay, ding a U Lianpi gen mah bangin ah. Ei mi sungah mipi a ding sepkhiat nangin ah lampi tampi om lai hi. Sep nading mun tampi om lai hi. Gentehna in ah hih inn sung bang pen sual kidawh ci ni. Sual dawh dingin ah hih tengah bang ci ding a le. Sual dawh nangah pen a singte kidawh khin ta. A thauhte kidawh khin ta ei cianga ta pen en sual bang gentehna a vang tampi om. I sual pen en bitsak no a vang tampi om ei cianga tua a vangte pen a van dan zong kibang lo. Tua ciang pen a vek a hu nuam hi leh i huk theih ding na nam tampi om. Ka gen nop ah, i makaite na hih lampi a tot a hih teng a sep leh. Okay, en bang sem ni amau sep dan hi lo. I mi nam zong a kisam tampi om lai. Tun gentehna kei bang hi leh. Tun library pen, oh, ken sehuan sa lo. Sehuan sa ka cia ei mi sawng library a uk teng tawh bang ci sep to ding. Okay, tun a sawt lo a pen gentehna na tun i sem zo tam, sem zo kam tam thei lo. A ngin i sem nop pen Tuivial khawng a kipan. Next ah bang ci pai ding. Zogam bup ah. Hydroelectric maw? Hydroelectric lo. Library. Oh, Tuivial library. Okay. Tua cianga khamtung ei Zomite bup ah pen library hi ding. Bang hang ci leh i makaite na a sem nuam lo hi lo. Amau zong tua sem tawh mah buai lo ta. Buai lo ta, en huh ding, makaite huh ding. Makaite sepna en bang ci huh ding hiam ci leh. Library kisam a ci library project pen bang ci kai ding, en khangnote bang ci sep ding. Okay, khamtung ah dai len bukna leng a nei nai lo khua om lai. Ko i ka project ua pen, kei ka ngimna, ka project ua pen bang hiam ci leh. Khamtung ah khangnote a khua a khua pana, gentehna na ei khua bang hi leh. Okay. Ei, ko khua khangnote pawlkhat zawn ding ina. Okay, hua khua gentehna ina. Tuivial ah tua sem ding, ni tha kua tengin pia zo ding, pai ding sem ding. Dai len buk bawlsak ngiat ding ei mahmah. Gamdang a om Malaysia, USA, Singapore a om tena, amah a sum nei teng hong khak ding ina, kham lam pana, a sem thei tena, khut tawh, tha tawh a sem teng sem ding. I sep theih ding tampi om lai. Gentehna na sangkah zo lo, Zogam ah sangkah zo lo, sangkah nuam mahmah, a pil mahmah. Sangkah lian leh, ai kei leh, border a om lian leh, ai kei leh, tua sangkah lian leh, hua ciang a tung zo ding khat. A sangpi a tung zo dingte, tung zo tuan lo, tuate en bangci lamlak ding. Bangci support thei ding. I sep ding kan dah ci ni, ding a ci na na awng vang a huk ding hi leng. Kawm vangte a huk ding hi leng, i huk theih nang lam tampi om lai. A vang tampi om lai ei mi sungah. Tua ciah i sep dan a, gentehna ina. U Lianpi sep dan le kei sep dan a kibang kul lo. U Lianpi zong sem ding, ken zong sem ding, a yang Zomite a hi ding. I minam a ding hi ding. I muh tek pana sem ding. U Lianpi sep pen ken gen sase lo ding. Bang hang ci leh aman ama sep pen zawh sawm ding. Ama thu hi ta. Ken kei i muh teng sem to ding. I minam sungah. Tua ciang ding ina a gen khat U Lianpi ina. Ken na sem ina. U Lianpi na sem. A nasep pen ken amah awng mian ina, ken a dang khat sem. Kei sep pen awng mian lo, a lampi dang khat mah. Kei amah tawh ka heh nang om lo. Zomi taktak a veite na, Zogam gentehna ina, ka gen thei zel ina. Ei pen gen pen nang gen pen leng. Gentehna ina, Laibung le Pimpi ah khua nih om. Laibung le Pimpi khua nih. U Lianpi le kei, ko mi nih, person nih. Ken a, Laibung ah ken huhna pia, piak sawm. Ka piak sawm lam a theih ciangah U Lianpi na Laibung huhna va pia e. Ken Laibung ah huhna pia. Ka piak sawm pen, ken piak sawm hi pan, Laibung huhna piak sawm pan. Tua pen U Lianpi a theih ciangah U Lianpi va pai in Laibung huhna va pia e. Tua ciangah kei heh e. Tua pen ko sep ding hi. Nang sep ding lo bang, mi sep ding ciang bang sem ding hiam. Bang ka sem lo tu. A hiang ina U Lianpi picing taktak hi leh. Okay. Laibung na sep sawm, kei a picing taktak hi leh. U Lianpi na. Ken Laibung a ka piak sawm pen U Lianpi in Laibung pia ziau hi leh. Kei ka heh nang om lo. A hiang ei mite tampi heh. Heh lo ding. Okay, U Lianpi na Laibung nang na pia maw lungdam ei. Ken Pimpi na pia ning ei. Tua ding ziau. A dik a nang kua ding na sem. Mipi a ding na sem maw, na min a ding na sem. Na kipawlna min a ding na sem maw, mipi a ding na sem. Mipi a ding na sem na hi leh, mipi phattuamna ahi nak nak leh. Okay, congratulations. Okay, you can do it. Lungdampi ding ziau koi. Lungdampi ding, mipi na ngah ding ai ciangah. Mipi ngah ding ahi nak le mipi in a ngah limlim na le bang lampi bang lampi pan a ngah zong a a ngah nak le okay lungdampi o. Bang hang mipi dam gentehna in ah cina khat om. Ai ke lam ngei khat ah accident khat om. Lam ngei khat accident om ai ciang a tua pen nang phong ngam lo. Nang phot sawm, tua na phot sawm pen nang min deih na ai ciang a ya nang phong man lo in ah na ngaihsut kikal ah ulianpi in phong. Tua ciang a ulian ya a tukpa a phongte pen in ah min ngah ding hi leh ulianpi in a ngah le zong bang phamawh keng ka phot lo ang. Zomite phattuam nading i sep pen min hi lo in ah hua a phong masasa pen a thupi hi lo in ah i photpa in ah nuntakna ngah ai ciang a tua pen a thupi. Mipi a ding na i sep naknak le maw. Mipi a ding na a sem taktak hi le makaite kilem lo na om lo. Makaite kilem lo na om lo. Ei mi sungah diakdiak in ah kipawlna tuamtuamte a min lo kei ni. Kipawlna tuamtuamte kilem hun bang hang kilem ding kilem ding ci a kilem ding dan pen kigen lo. Kilem hun kilem hun kici. Kilem nang pen bang hiam ci nang kua ding na sem. Nang kua ding na sem. Tua na sumte nang kua ding zang. Bang a ding na sem na hiam? Mipi taktak i cih ciangin ah mipi i cih ciangin i mimal a dingin ah mimal a dingin ah i Zomi in tangta tangpite a ding nang bang phattuamna ngah? Bawl. Tua a bawl na bawl ding ahi nak le nang na bawl kei ong midang a bawl le lungdam o. Nang na piak zawh okay nambat nihna nang na piak zawh lo khat mi na piak lo lungdampi o. Bang hang mi tua pen a man gentehna an nang na ta pen na an piak ding om lo. Gilkial a kap hita si ding hita. Nang ya ken ka ta pen ong genteh ning ko teng ma kigenteh nong ina ken ka ta pen an pe zo lo an nei lo si ding hita. Ken hehpih sa in va piak sa maw. Ken ulianpi na hehpih sa ina va piak. Ai hang a ken ngaihsun. Bang dong lo. Kei ta ai ve tua nang tawh bang kisai. Ai hang na ulianpi in pia kei le ama si ding hita e. Tua ciang a nang ina pa na hihna len vengvan lai ding maw? Na ta nuntak ding nang koi ding zaw. Na ta nuntak ding thupi zaw maw? Nang ina pa hihna ngah ding ina na ta si zaw ding. Ulianpi huhna pen sang lo ding ina nang kei pa hing ci ding ina nang nen lo ding. Nang na ta pen an piak ding pen nang ngawlsak ding na tapa siasak ding. Ni kei si ding ai ciang a nang na piak ding om tuan lo. Tua veve sang nang nungta ding. Pa na hihna la bei lo ding. Na tapa na nungta ding ulianpi in piaksak ding. Okay na tapa a nuntak ding taktak na lunggulh le okay tua hi thupi ka sak ci ding. Okay lungdam hi ngei ka tapa an nong piaksak nang piaksak kei le cin. Ka tapa a si ding hi ven. Lungdam nong ngoi cian khut le na Topan thupha pia ta hen na ci ding hi ven. Okay mipi tangta mipi a ding tangpi tangta ding na na sep taktak nak le okay nang na lungkim ding. Mipi in phattuamna a ngah naknak ding na lungkim ding. Tua ciang kei bang kipawlna te kei buai lo. Kua nong gensia lo. Ei mi sua kipawlna te gensia sawm lo. Ken bang sem thei. Ken ei mi sua bang sem thei. Ei mi makaite na a thei uh a sep khak lo uh ai kei le a sep man lo te uh hawmthawh nai lo a sep man lo ken bang lampi a sem thei ding. Kei khangno lai kai ciang a cycle awl thei. Lam kikhak le zong thiat tawlan a kei pai thei kai ciang a kei tangzang lai kai ciang a pai nading mun a kisam te kei pai. Khamtung a kei va pai. Kei sep thei. Kei khangno kai ciang kei lot lot lai. Tua ciang kei sep theihna mun a kei pan. Tua pen kei zong kiphasak lel tua tawh. Mi no tua kiphasak nang hi lo. Kei le kei angtang kisa. Bang hiam cih leh ken mipite a ding a nau sungah a lungnem mi mahmah khamtung a pitek putekte lungnem ai ciang ken ka nuihsan ziau bek zong amau nui ai ciang a tua pen okay kei a ka nasep a gol pen. Lungkim huai mahmah. Lungkim huai mahmah. Tua danin semto zen leng. Tua danin semto zen leng. Zogam bangzah ta etlawm ding. How beautiful. I gam pen i lei i gam i lei pen hoih khin. Okay. A nihna kisam pen i mite hoih ding bek kisam. Zogam in hong vak zo lo ding. A hiang Zogam in bang hong vak zo lo. A mite hoih nai lo. Hoih nai lo ci ciangin ah kei hoih ing ka kicina hi kei. Hanciam ding hiang. I mi nam a ding na sem ding hiang. Tangpi tangta a dingin na sem ding hiang. I min a ding na sem lo ding hiang. Mipi a ding na sem ding hiang. Tua hi le pen kilem lo na zong lo hi ci kei mimal muhna hi na. Lungdam mahmah hi maw. Okay. Na, okay. Lungdam hi na tuni takin a podcast pen. Ei mi sungah hi dan podcast pen kisam mahmah. I Lai Siangtho sung bang ci. Upna pen zakna pan hong pai. Zakna pen genna pan hong pai ciangin a gen om kei leh kuaman za lo ding. Za kei leh kuaman um thei lo ding. Ai ciang mihing khat na kisam mahmah pen listening skill. Listening skill hi na, skill bang ci liang ngei. Listening skill hi na. Bang na ci hiam cih leh makai khat, mi thupi khat na ut leh, you must be a good listener. Thu ngai siam hi ding. Thu tampipi ngai ding. Thu tampipi ngai ding. Zuih khit ding zong hi tuan lo, ngai ding. Hih dan podcast te pen nai 2 nai 3 hi na. Kikhel nang taktak pen minute 5 tawh kikhel lo. Thu tampi ngai ding, tua teng khempeuh nang ngai zom ding hi na, bangci a thugen hoih maw hoih lo. Hih pen kei a ding bangci zat ding. Ei mite na thu tumtawng bek ngai ciang a, a tumtawng bek a thei na, mi tawh kinial nial e. Thu na hui pha sawm a, na theih sawm leh a vek a ngai ding. Lai Siangtho zong pen reaction khawng Lai Siangtho na gen sawm leh, Lai Siangtho a patpat a tawp dong sim sawm ding khat vei bek. Ka gen nop ah, thu pen thei ding. Tua ciang hih dan podcast te nai 2 ahi hang a, mun kei ka podcast ngaihte pen nai 4, 4 nai 5 ngai. Tuate i ngaih ciang hun pia ngen i ngaih ciang i thu theihna tampi khang e. Tua ciang hih dan podcast te pen ulianpi na mailam ah zong in cin a, lungsim page pan mailam ah tampi hong pai in cin a, tampi pi om ding. Hih tengah podcast a lunglutte zong na hih zawh zah hong hi un. Thu kikupna hong nei un, thu cin thutak kikupna tampi pi om ding hiam. Ei mi sungah bang hang khangto lo. Thu hoih sang thusia tamzaw i ciang a, ei khangthakte na thu hoih lutkhiatna, thu hoih hopsawnna page tampi bawl ding hiam. Tua leh pen thusiate pen damdam mit lel ding hi. Thusia na tam lua hi lo, thu hoih a tawm mana leh. Thu hoih a tawm mana thusia tam tawh kibang. Tua ciang thusia zong bawl lel hen phamawh lo. A bawlten bawl bawl lel ding. A hiang in a en tuate gensia lamah pang lo ding in a, thu hoih bawl bawl peuh leng thu hoih nong mun luang mun hong luah peuh leh pen thu hoih hong tam ding.